Son dönemlerde herkesin en büyük problemi aslında geçmeyen geniz akıntıları ve devam eden öksürükler, özellikle gece öksürükleri. Dolayısıyla kimimiz korona enfeksiyonu sonrasında, kimimiz enfeksiyon geçirmeden klima çarpmaları, rüzgar çarpmaları sonrasında herkeste yoğunlaşmış bir geniz akıntısı var. Bu geniz akıntısı aslında kronik öksürüğün en temel faktörünü oluşturmakta. Ancak bu öksürüklerin ne kadar uzun süreli kalmış olması normal, hangisine destek tedavi vermek gerekir, hangisine film çekmek gerekir? Her ilaç her öksürüğe iyi gelmez. Özellikle altını çizmek lazım. Öksürük şurupları her zaman öksürüğü geçirmeye maalesef yardımcı olamıyor. Dolayısıyla da eğer ki sizin de öksürükleriniz 10 günden daha fazla sürüyorsa, sürmüşse ve sürmeye devam etmekteyse mutlaka bir uzman hekime görüşmenizi öneririm.